KAAC, KFA, KSA, UKSA যৌথ সংবাদমেল, শান্তি চুক্তিক লৈ প্ৰতিক্ৰিয়া, দিল্লীত স্বাক্ষৰিত শান্তি চুক্তিক মানি ল'ব নোৱাৰে। হামৰেণ বিজেপি যুৱ মৰ্চাৰ গুৰুত্বপূৰ্ণ সভাত ডংকামুকামস্থিত দলীয় কাৰ্যালয়। শান্তিৰ চুক্তিক লৈ একাংশ জিলাৰ ভিন্ন প্ৰান্তৰ মাজত ক্ষোভ তথা অসন্তুষ্টিৰ দাবানল। APHLCৰ নেতৃত্বত উইৱাৰত জোৰ সমদল। নমস্কাৰ, ষ্টুডিঅ'ত মই পৰকজ্যোতি শৰ্মা। এতিয়া কৈছো অসমীয়া প্ৰাইম টাইমৰ বিতং বাতৰিলৈ। শান্তিৰ চুক্তিক লৈ শেহতীয়াকৈ ASDC, KFA, KSA আৰু UKSA প্ৰকাশ কৰিছে তীব্ৰ প্ৰতিক্ৰিয়া। শান্তিৰ চুক্তি সন্দৰ্ভত অসন্তুষ্ট আৰু ক্ষোভ প্ৰকাশ কৰা তথা প্ৰতিবাদ কৰাৰ অপৰাধত গ্ৰেপ্তাৰ হোৱা 24 প্লাছ সংগঠনৰ নেতা তথা KFA সভাপতি অবিনাশ ৰংহাঙক বিনা চৰ্তে চৰকাৰে মুক্তি দিব লাগে, এই দাবী যুটীয়া সংগঠনৰ নেতৃত্বৰ। পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ খেৰণিত ASDC, KFA, KSA, UKSA যৌথভাৱে দেওবাৰে আয়োজিত সংবাদ মেলত শান্তি চুক্তি সন্দৰ্ভত প্ৰতিক্ৰিয়া প্ৰকাশ কৰাৰ লগতে বিজেপি চৰকাৰে ইতিমধ্যে গ্ৰেপ্তাৰ কৰা KFA সভাপতি অবিনাশ ৰংহাঙক অতি শীঘ্ৰে বিনা চৰ্তে মুক্তি দিয়াৰ দাবী তোলে। নিজৰ বক্তব্য ৰখাৰ অপৰাধত তথা অসন্তুষ্ট প্ৰকাশ কৰাৰ অপৰাধত অবিনাশ ৰংহাঙক গ্ৰেপ্তাৰ কৰি কাৰ্বি সাহিত্য পৰিষদ চৰকাৰে গণতান্ত্ৰিক প্ৰক্ৰিয়াক অমান্য কৰা বুলি কয় যৌথ সংগঠনটোৰ নেতৃত্বই। লগতে কয় যে অনা কাৰ্বিসকলৰ বাবে দুটা আসন সংৰক্ষণ কৰা বিষয়টো যৌথ নেতৃত্বই কোনোপধ্যে মানি ল'ব নোৱাৰে। কাৰ্বি আংলঙৰ অসম, নাগালেণ্ড অথবা পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ অসম মেঘালয় সীমান্ত সমস্যা সমাধান কৰিব নোৱাৰাটো টীম কাৰ্বি আংলঙৰ অক্ষমতা বুলি যৌথ সংগঠনৰ নেতৃত্বই মত প্ৰকাশ কৰে সংবাদ মেলখনত। Jasemet parke amei panangkok labangke lahelo je nelitum President Avinash Ronghang aphan unconditional ways pen alangphan release ponserak nangpo pusi nelitum choningri ponlo. Lapen jongsi kevangji arni alangli aphan jongsi release ponpelang, nelitum kaningri, kachiningri ateng pen jongsi alanglitum jongsi narjuke pon je nelitum lapu West Karbi Anglong pusitame pen pan Karbi Anglong pusitame nelitum sodak pen asai abangke deng nangkok. Lapen isi along abang jitu, 10 seats open for all. 10 seats open for all abangke kosonlo ma, kolam ma. Aphrang abangke 10 seats open for all pu labangke ilitum abang dardelang. Sitame bang akhai atum ta ngarjap ponlo, bang akhai atum ta non haidun bomlo. Lapen bang akhai atum konat aphan kehai, pu ladak adim abangke nangtum damnoi, nangtum arjudam iknoi, je ilitum Karbi atum ko-ansi benefit, ko-ansi hadak ale kelongdun ma. Karbi Anglong apharman kachetong alamdon pulo tangte, Karbi arat apharman si kachetongji alamdon pulo tangte, alangtum alamdon kachetong athak nang. Karbi Anglong along dak Mochari asong do, Sualo asong do, Hamphang asong do, Rachari asong do, halahai asong do, hala alanglitum kachevai pon, kachethan pon, kaparju pon, ma kacharju pon ma ke do nangji apotlo seta labang pavedet abang ke ningdun. Aphi laso aphan hini alam dolo 95 AB kachetong pusitame Karbi Anglong arat atum arong atok amo kedo arat atum laso alam dolo aputhak karju dolo, lamthe kaningje dolo, isi avarsai mate kachini dolo avarsai do. Puthuji abang lahenlo, non BJP sorkar atum Karbi Anglong ba Assam ba kachari un ke theklong ke labang fascist asai lapen labang Hitler model of governance latum ladak kevang. Komatne jongsi BJP asong aphan oppose, komatne jongsi BJP a-leader atum keklem kedam kechokche corruption alam tidak kene dun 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 tangte, pini law and order aphan latum use si, police military aphan hodai si, latum jail ke jail ketha. BJP a-leader atum methang atum si halaso kachesong asong asong jat atum aphan phone sitame ketheher kehap, lason ta nelitum ke ponlong dun. Lasi labang nelitum BJP a-party lo ke BJP a-party lo keklem asong atum asong apor dun mane atum abang sodak ke nelitum pinrem lo, athe democratic country along abang ke la ka-protest right, democratic ini ka-protest labangso right abang ke lake dovek lapen anuttin abang pusitame India Constitution tame labang ke fundamental rights pini pidet. Je amethang kamatha alamthe abang ke mane chepaklang dun kaningje dun avarsai abang ke lake constitutional rights pena. খেৰণিৰ পৰা এডৱাৰ্ড টিছৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। হামৰেণ পৰিষদীয় সমষ্টিৰ বিজেপি যুৱ মৰ্চাৰ এক গুৰুত্বপূৰ্ণ সভা অনুষ্ঠিত হৈ যায় ডংকামুকামস্থিত বিজেপি দলীয় কাৰ্যালয়ত। নক'লেও হ'ব, শাসকীয় বিজেপি দলে সমষ্টিয়ে সমষ্টিয়ে ইতিমধ্যে নিৰ্বাচনী কেন্দ্ৰিক তৎপৰতা আৰম্ভ কৰিছে। পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ অতি গুৰুত্বপূৰ্ণ সমষ্টিৰ জনপ্ৰতিনিধি তথা পৰিষদৰ EM মংগল সিং টিমুঙে পুনৰবাৰ হামৰেণ সমষ্টিৰ হৈ প্ৰাৰ্থিত্ব লাভ কৰাৰ লগতে বিপুল সংখ্যক ভোটত জয়লাভ কৰিবলৈ জোৰদাৰ প্ৰচেষ্টা অব্যাহত ৰাখিছে। ডংকামকামস্থিত বিজেপি কাৰ্যালয়ত হামৰেণ সমষ্টিৰ জনপ্ৰতিনিধি মংগল সিং টিমুঙে হামৰেণ বিজেপি যুৱ মৰ্চা তথা সমৰ্থক কৰ্মকৰ্তাসকলৰে মিলিত হয় এক গুৰুত্বপূৰ্ণ সভাত। পৰিষদৰ বিগত নিৰ্বাচনৰ দৰে এইবাৰো বিজেপি প্ৰাৰ্থী হৈ বিপুল ভোটত জয়ী হোৱাৰ বাবে আলোচনা বিলোচনাৰ লগতে যুৱ মৰ্চাৰে প্ৰয়োজনীয় দিহা পৰামৰ্শ গ্ৰহণ কৰা হয় সভাত। বিজেপিৰ হৈ অনাগত পৰিষদ নিৰ্বাচনত দলৰ হৈ জোৰদাৰ কাম কৰি যোৱাৰ বাবে আহ্বান কৰে টিমুঙে, আহ্বান কৰে যুৱ মৰ্চাক। এইবিলাক স্কিমটো আমাৰ ভাৰত চৰকাৰৰ পৰা আহিছে আৰু ষ্টেট চৰকাৰৰ পৰা আহিছে। গতিকে যি পাৰ্টি নেকি দুখীয়া নিচলাক চোৱা পাৰ্টি, সেই পাৰ্টি হৈছে বিজেপি পাৰ্টি। গতিকে আমি বিজেপিৰ লগত থাকিব লাগে, বিজেপিৰ হাত মজবুত কৰিব লাগে, বিজেপি চৰকাৰ পুনৰ আনিব লাগিব। কিয়নো শান্তি আৰু প্ৰগতি আমি একেলগে। ধন্যবাদ। গতিকে শান্তি হ'লে তেতিয়া প্ৰগতি হ'ব। সেইকাৰণে শান্তি লাগে কাৰণে 4 তাৰিখে আপোনালোকে সকলোৱে জানে ঐতিহাসিক এটা চুক্তি হৈছে। ডংকামুকুমৰ পৰা কেলভিন তেৰাঙৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। দিল্লীত ছয় উগ্ৰপন্থী সংগঠনে ইতিমধ্যে স্বাক্ষৰ হোৱা শান্তি চুক্তিক লৈ জিলাখনৰ কেইবাটাও প্ৰান্তত অব্যাহত আছে ক্ষোভ আৰু অসন্তুষ্টিৰ দাবানল। এই দাবানল জ্বলি উঠিছে বিজেপিৰ যুৱ নেতা তথা কাৰ্বি সাহিত্য পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য লুনসিং তেৰণৰ গৃহ সমষ্টি মহামায়া পৰিষদ সমষ্টিত। উইৱাৰত সন্ধিয়া নিস্তব্ধতা হৰণ কৰি শান্তি চুক্তিৰ বিৰুদ্ধে জনসাধাৰণে উলিয়াই জোৰ সমদল। যোৱা 4 ছেপ্টেম্বৰ দিনা পাৰ্বত্য জিলা কাৰ্বি আংলঙৰ ছয় সহস্ৰবাদী সংগঠনে কেন্দ্ৰ ৰাজ্য চৰকাৰৰ মাজত যি শান্তি চুক্তি স্বাক্ষৰ সম্পাদন হ'ল, তাকে লৈ একাংশ দল সংগঠনৰ মাজত অব্যাহত আছে ক্ষোভ। বিভিন্ন কাৰ্যসূচী গ্ৰহণেৰে ক্ষোভ তথা অসন্তুষ্টি প্ৰকাশ কৰিছে APHLC-কে ধৰি একাংশ দল সংগঠনে। উইৱাৰত যোৱা নিশা প্ৰায় 200 জনতাই জোৰ সমদল উলিয়াই সাব্যস্ত কৰে প্ৰতিবাদ। শান্তিৰ চুক্তিৰ বিৰুদ্ধে ক্ষোভিত জনতাই উইৱাৰ মেইন তেৰাং গাঁৱৰ তিনিআলিৰ পৰা নলাইংটি গাঁৱলৈ শ্লোগান দি দি সমদল উলিয়াই কৰে সমগ্ৰ পৰিৱেশ উত্তাল। APHLC-ৰ চেণ্ট্ৰেল কমিটিৰ নেতা চাৰ্কিৰি ৰংপাৰ, কৌশিং টিমুঙে এই সমদল যাত্ৰাৰ নেতৃত্ব দিয়ে। Ilitum pu nangji along, rat aning kipung pen, party chipupe pin pen, pini ilitum metheng tom areli bang. Hello, hello. Lapen ke labangso arat aning kithi lake ilitum dak Mahamaya constituency chot kalilo. Karbi Anglong atok anu amatsi non ke labangso aming dangtanglo non ke. Lasi rat aning kipung nangkok thik lalo. Ilitum hala development vandet ho, tangka 1500 crore vandet, laso alam pulo ilitum ning kipung kali. Just Sixth Schedule hala dak paragraph 20 along tokdaklo, dak Karbi Anglong lapen NC Hills ke Dima Hasao ke lake Sixth Schedule area, lake tribal area. Lasi tribal area pulote dak ke general, dak ke kopane keche aso aphan kepek nangji, reservation nangji pu alam asi avelo dak ke. Lapen ke paragraph 2 sub paragraph 7 along ke it clearly mentioned that ladak ke hadak tokdaklo je la aron ahormu abang ke, la voter list abang ke nangmena la council along keselam oi pu, itum laso ajakong Delhi along kechethon nangji akam asi ave mati. Dak governor approval nangji pu, dak governor approval nangji pulo tangte dak ilitum dak kachotoi dun MLA bangphli do. Latum kopi akam lo dak assembly along. Amek jangdun choi aphansi itum toidun ma. Laso alam kali. Lasi non abang ke lalo, akehai Tuliram Ronghang, la Sixth Schedule kapathu along, alangli adai che-en vek nangji. Lahelo. Lapen ke, alangli chipuver alam lahelo, 99% arat ke, labangso accord chedondun. Seta ahokpet alam abang ke 99% arat alangliphan chedondunde. Only 1% an Tuliram Ronghang abang ke chedondunde. Lahelo. Denkampara GP report, KAT News. সময় হৈছে বাণিজ্যিক বিৰতিৰ। Isan Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Want to get your Royal Enfield at home but not sure where to find a perfect dealer? Well, Isan Motors authorized dealer now at Rongkhelan near Don Bosco School, Diphu 782460 Assam, where you will find dealer that you can trust. Also, you can visit a branch now at Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480, Karbi Anglong, Assam. For on sale, call 7896169021. Or for service, you can call 7896169017. So hurry, get your own Royal and Cholo lo, pok chokor jinjin ta nang na. Igarkoi, bong manai, vang serak tha ne pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igarkoi ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam tha ne chechak un-elo. Ajo apor dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi i, kelong beng puji mene. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri ik tame. বিৰতিৰ পিছত পুনৰ বাতৰি মজিয়াত। চি এল চপৰালাংচ' গীৰ্জাৰ সৌজন্যত চপৰালাংচ' গীৰ্জাৰ যৌথ চানডে উদযাপন। যৌথ ডেভেলপমেণ্টৰ সভানেত্ৰী মানাই বেপীৰ পৌৰোহিত্যত পুৱা ভাগত অনুষ্ঠিত সভাৰে দিনজোৰা কাৰ্যসূচী শুভাৰম্ভণি কৰা হয়। ভক্তি গীতেৰে শুভাৰম্ভণি কৰা অনুষ্ঠানত চানডে স্কুলৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰী তথা যুৱক-যুৱতীৰ সৌজন্যত পৃথকে পৃথকে ভক্তি গীত আৰু নৃত্য পৰিৱেশন কৰে। অনুষ্ঠানত ছাত্ৰ-ছাত্ৰী তথা যুৱক-যুৱতীসকলৰ মাজত অধ্যয়নপুষ্ট অভ্যাস গঢ়ি তোলাৰ কামনাৰে শিক্ষাৰ সঁজুলি একোটাকৈ ডটপেন প্ৰদান কৰে। তাৰ পিছতে যুৱক-যুৱতীসকল মনত অনুপ্ৰেৰণা জগাবলৈ পৰম পিতাৰ বন্দনা গীত তথা ভাষণ প্ৰদান কৰে চি এল গীৰ্জাৰ পেষ্টৰ জোনেশ টিমুঙে। অৰুণ লেকথেৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। বিশ্বজুৰি প্ৰাণঘাতক কৰোণা ভয়াৱহতাৰ পৰা কিছু নিস্তাৰ পোৱাৰ লগে লগে প্ৰাণ পাই উঠিব ধৰিছে বিশ্ব মানৱ সমাজ। পাৰ্বত্য জিলা কাৰ্বি আংলঙৰ কৰকান্তি পৰিষদ সমষ্টিৰ লাংলকচুত সাংস্কৃতিক প্ৰেমী এজাক মানুহে এইদৰে সামাজিক সাংস্কৃতিক দিশত আগুৱাই নিয়াৰ মনোনিৱেশ কৰা পৰিলক্ষিত হৈছে। লাংলকচ এলেকাস্থিত নিহাং লাংচ বজাৰত দেওবাৰে আগন্তুক মাণ্ডলিক কাৰ্বি যুৱ মহোৎসৱৰ উদযাপনৰ সন্দৰ্ভত আলাপ আলোচনাৰ বাবে এখনি সভা অনুষ্ঠিত কৰা হয়। লাংলকচ মাণ্ডলিক কাৰ্বি সাংস্কৃতিক সমিতিৰ উদ্যোগত সমিতিৰ সভাপতি লংচিং ৰংফাৰ পৌৰোহিত্যত অনুষ্ঠিত সভাত এখনি শক্তিশালী অভ্যৰ্থনা সমিতি গঠন কৰে। সভাৰ উপস্থিত আটাইবোৰ বিষয়ববীয়া তথা কৰ্মকৰ্তাৰ সৰ্বসন্মতিক্ৰমে ৱেলছন তেৰণক সভাপতি, ডিক্ৰুট হানছেক সম্পাদক হিচাপে লৈ 15জনীয়া তদৰ্থ কমিটি গঠন কৰা হয়। আজি অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰি ইমানতে সামৰিছো। ধন্যবাদ।